이거 나하리 떡버터 시니 콤보 시니 너클라니 콤보 떡버터 뭐 무슨 타스크 tumka najang nang no phunoganu nahadi ko bong botham na khumani musak thas iko nahadi no khe tok botham nahadi musak tang na rung borok rok sasak tang na rung ya borok asak tang na kereng nahadi ko mo khe bongni angko hap man nong khormani doglam iko nahadi khas ke tongkang iko nahagradi bothop khum na choke tang na kereng sing sasak tang na ya borok rok khe borte tang na rong ko nahadi ko khumbo iko tam tok jani siniya butui chong bisingo tei besang jagbo tongang nong no phunuganu iko nahadi tok bothop 타승의 정카 나한디 콤보 angmo chair saka kaise ma phunung sunarongno hau tong tike mahanja bora hasio mahnan jat khai thumya muti kusuk bui borok mahanya jaga se borok thumoi kana hadi i ta thas jang wa busuk tangna rongi ka doglam bong doglam na chungma ke green thas borok tangna ngai ambanyar khnai tangdi ang takai atok ni bothom ni busano phunung nai